Mersi, ou pe swiv linformasion lor MBC. Nou get bann tit. Pri enn tonn disik inn monte par 20%, li pas a 16 765 roupi. Enn bon nouvel pou bann planter ek bann propriyeter lizinn avek demann pou disik ki'nn ogmante dan lemonn. Premie urban terminal dan pei, li operasionel, Victoria Urban Terminal dan Port Louis, inn inogire yer par Premie Minis. Parti MSM pe dir ki ena enn konplo lopozision, politisien ek ansien CEO Mauritius Telecom pou gat repitasion Premie Minis. Minis Maneesh Gobin inn anonse ki Moris pou gagn enn kargezon delwil depi Lenn, STC pou fixe so pri. Ek deor, pei Zapon an dey apre dese Shinzo Abe yer, ti ena bann fay dan so sekirite selon lapolis. Madam, misie, bonswar. Enn bon nouvel pou bann planter ek bann propriyeter lizinn. Pri ex-sindika, swa pri net pou disik pou rekolt 2021 inn ogmante par 20%, li pas dezorme a 16 765 roupi par tonn disik. Sa logmantasion la, li atribie a ameliorasion pri lavant disik o nivo mondial ek osi enn ogmantasion dan demann pou bann disik spesial. Sindika disik inn avaliz sa nouvo sif la yer. Nou fer lepwin lor sa ogmantasion. Alors ki lakoup 2022 finn koumanse, Mauritius Sugar Syndicate, ki lebra komersial sa lindistri la, finn avaliz pri par tonn disik ki pou peye a bann planter pou dernie rekolt. Li pe konn enn ogmantasion inportan konpare a 2020, swa enn os 20%. La situation au niveau du sucre s'améliore davantage, hein, qui est une très bonne chose. Là, après les vérifications des comptes, il finalisait hier à 16 765 roupies la tonne de sucre. Alors, comparé à l'année dernière, pour la récolte 2020, il était 14 062. Anviron 10 000 ti planter, enn vintenn prodikter kooperatif ek bann izinie konserne. Dapre sindika disik, sa laos la, li atribiab a ameliorasion lor marse mondial. Le prix du marché mondial est amélioré par environ 15%, alors que le prix en Europe en particulier, il est amélioré par environ 10%. Et puis, deuxièmement, une stratégie que nous avons établie depuis quelques années déjà, c'est vendre davantage des sucres à valeur ajoutée. Les sucres spéciaux qui ramènent quand même un prix de revient plus intéressant que les commodités. Là aussi, il y a une amélioration de vente d'environ presque 10% en 2021 comparé à l'année précédente. Sa so component molasses. Dan Kantorel, sa federasion kooperativ la estime ki sa devlopman la, li enn plis pou bann planter kann a sik. Dotan plis ki pri garanti 25 000 roupi par tonn pou bann planter ki prodwir ziska 60 tonn disik finn mintenir dan prezan bidze. Bizin remersie le gouvernman pou tou bann sipor ki li'nn done, e nou bien bann planter pou bien kontan ki pri disik pe monte, e sa, li pou ankouraz nou bann planter pou replant zot bann terin, e sirtou bann terin ki'nn abandone. Sa lane la, si inn vinn 16 000, li enn gran zafer pou bann planter. Pou kanpagn 2022, pe prevwar enn nouvo ogmantasion bann reset. Mauritius Sugar Syndicate pe prevwar pou pey ziska 20 000 roupi par tonn disik. Inogirasion Victoria Urban Terminal dan Port Louis yer par Premie Minis, se enn proze sekter prive ek sekter piblik. Victoria Urban Terminal, li permet integrasion trwa mod transpor ansam, metro, bis ek taxi. Sa proze devlopman la, li ti imazine par Premie Minis an 2008 ek azordi, 14 an pli tar, li enn realite. Pandan inogirasion, Pravind Jugnauth inn anonse ki rezo metro pou etann a bann lezot parti dan pei e ki, malgre bann kriz extern, pei lor enn relans ekonomik. Reportaz. Victoria Urban Terminal, li trouv a lantre mem lakapital, li lor enn siperfisi inpe plis ki 5 arpan. Sa terminal la, li alie modernite ek patrimwann. Anefe, konstrikter la inn konn prezerv kase istorik sa batiman la e anmemtan miz lor bann nouvo teknolozi. Tou dimoun kapav retrouv li dan sa nouvo lespas de vi ek de detant la. Sa proze la, li enn partenarya piblik-prive ki ti imazine an 2008, se seki Premie Minis dir, e li azoute ki li ti anvi amenn pei ver plis modernite ek progre. Kan nou ti selebre laniverser 25em laniverser de nou parti, kot mo ti dir ki alavenir nou bizin kapav ena enn sistem de transpor piblik modern avek le metro. E zordi mo bien kontan ki sa vizion ki mo ti'nn exprime la, a sa lepok la, nou pe kapav realiz li ansam avek le sekter prive. Se enn proze ki finn donn osi dignite a bann ansien marsan anbilan ki zordi konsidere kouma bann ti antreprener. Bann marsan anbilan pou inn viv sa, zot kone dan ki kontex, dan ki lanvironnman zot ti pe fer zot biznes isi dan Port Louis. Kouma ti dir, anbilan, zot ti bizin pe mars marse. Me pa zis mars marse, zot ti pe bizin zwe kouk kasiet. Parski a sak fwa kan lapolis vini, kan lotorite met lord, ti pe bizin al agos, al adrwat. E pa ti ena moman kot ti ena zot bann prodwi, zot bann lartik ti pe gagn sezi. E anplis, pa ti ena letan, ki li lapli, ki li soley, ki li divan, zot ti pe bizin travay. Avan sa, depi dezane, dezane, ki gouvernman, konbien gouvernman pa finn ena? Sirtou, mo dir ki ti ena enn gouvernman travayis PMSD, ki ti les zot a zot sor. Me pa zis inn les zot a zot sor, inn fer pir ki sa. Pir. Mwa, mo ti dan enn gouvernman, ena bann kamarad ki ti dan gouvernman ansam ek mwa, an 2000, 2005. Nou ti vinn delavan avek enn proze de Hawkers Palace. E pa dir ki nou ti zis vinn delavan, konstriksion ti'nn koumanse, lari La Poudrière. Selman, evidaman, apre eleksion zeneral, nou'nn andeor gouvernman, finn ena enn gouvernman travayis PMSD ki'nn vini e ki'nn arive par laswit. Inn torpiy le proze de Hawkers Palace. Inn konverti li. Inn fer sa vinn lespas komersial, inn met bann biro, inn fer parking. E depi 2005 ziska 2014, inn fer bann marsan anbilan kontigne mars marse. Bann marsan inn dayer exprim zot rekonesans a sef gouvernman. Zame nou ti panse, imazine, mem reve, nou pou dan enn mall zordi. Mo'nn fer pre 34 bann lor sime. Mo pa ti kone kot mo lavenir pou trouve. Zordi, ou'nn asir mo lavenir avek koudme Premie Minis. Mo pena lemo pou dir, parski mo'nn asir lavenir mo bann zanfan. Sa proze la, pandan 3 an, 4 an, san ou monitoring, san ou regar konstan, sa pa ti pou enn realite. Zordi, avek sa kantite difikilte ki nou finn ankourir, lor sime, lapli, soley, difikilte, e tou dimoun inn servi nou. Zordi, ou'nn tenir ou parol. Mo remersie ou devan tou dimoun la. Mo aplodi ou. Bravo, bravo, bravo. E sirtou, e sirtou, e sirtou, mo dir ou koumsa, nou remersie ou. E osi, nou remersie Misie Taylor. Nou dir li enn gran, gran mersi. Ansi ke vou, Misie Pravind Jugnauth, nou dir tou enn gran mersi. God bless. Sirtou nou, bann marsan legim, nou kone ki kantite soufrans nou'nn pase. Alafin sa vizit la, bann sofer taxi inn osi remersie Premie Minis pou sa bijou arkitektir la ki propoz enn sistem transpor integre. Konkretizasion sa premie urban terminal la pou donn plis konfians a lezot partenarya pou bann proze parey dan Vacoas, Quatre Bornes, Rose Hill ek Curepipe. Premie Minis azoute ki proze metro pou al osi dan Goodlands ek Rivière du Rempart dan lenor, ek dan Flacq dan lest, me osi dan Mahebourg dan sidest. Laktialite politik aprezan, ti ena konferans de pres MSM azordi. Joe Lesjongard inn dir ki lopozision parlmanter ek extra-parlmanter pe fer tou pou gat repitasion Premie Minis. Selon li, sertin politisien inn fer enn konplo avek ex-CEO Mauritius Telecom, Sherry Singh, kont Pravind Jugnauth. Prezidan MSM inn osi dir ki se enn Premie Minis serin ek kouraze ki ti prezid Konsey de Minis yer. Joe Lesjongard inn osi dir ki tou bann manm gouvernman ek lalians gouvernmantal pe soutenir Premie Minis. Kont randi. Apre, nou ava pas. Joe Lesjongard finn revinn lor bann alegasion ki finn fer par ex-CEO Mauritius Telecom kont Premie Minis. Li finn denons enn konplo ki li dir finn monte par bann lopozision parlmanter ek extra-parlmanter. Li finn komant sef gouvernman so replik fas a sa bann akizasion la ek finn interoz lor bann relasion ant Sherry Singh ek Bruno Lorette. Misie Sherry Singh, lor enn radio, donn enn interview, setadir lor Radio Plus, li dir enn ta zafer e li pa deny lefe ki li ena enn koneksion ek enn parti extra-parlimanter. Sa reprezantan sa parti la, li vinn dir ki li konn Sherry Singh depi 2 an. E mo pe fer referans a Bruno Lorette. Nou bizin poz nou lakestion, ki tip de relasion inn ena pandan sa 2 an la ant sa de dimoun la? Eski zot finn magouye, konplote kont le gouvernman pandan sa de bann ane la? Eski Misie Sherry Singh finn servi so pozision kom CEO de Mauritius Telecom pou answit prepar enn latak kont gouvernman? Kan nou get so demision, le zour de so demision, li fer sa kalite sinema la, kan li demisione, koumanier enn akter Bollywood ki pe demisione depi so pos. Dan lepase, linn donn li le tit de Maharaja. Me se inpe sa ki linn fer. Zordi, lopozision pe akeyir le Maharaja a bra ouver. Eski ena enn konplo ant Misie Sherry Singh ek sertin politisien kont le Premie Minis? Le konsta, se ki, zordi, le Maharaja, linn vinn enn pion dan lame, e nou dir li, Misie Navin Ramgoolam. Zordi, ena enn koktel explozif de lopozision. Ramgoolam, Valayden, Lorette, Bérenger, Xavier Duval, Roshi Bhadain e Nando Bodha. Nou les popilasion tir zot konklizion. Eski se sa group dimoun la ki pou diriz nou pei? Prezidan MSM finn osi reiter soutien lalians gouvernmantal a lider parti. Yer, nou'nn zwenn o nivo di Konsey de Minis. Se enn Premie Minis serin, kouraze e ki napa per pou afront so bann adverser. Nou extrememan solider, nou extrememan konfian. Le Premie Minis ena le sipor total de lalians gouvernmantal. Touzour dan sa konferans de pres la, sekreter zeneral MSM, Maneesh Gobin, inn dir ki Moris pou resevwar biento enn kargezon delwil depi Lenn. Sa prodwi la pou sibvansione e se STC ki pou fixe so pri. Maneesh Gobin inn osi dir ki gouvernman pe travay lor enn stratezi pou rod bann lezot sours d'aprovizionnman pou bann prodwi de baz pou kapav kontre ogmantasion pri. Sinon, Maneesh Gobin inn osi denons bann akt lopozision ki, selon li, pe gat limaz Moris vizavi enn pei ami kouma Lenn. Kont randi. Komantan laktialite, sekreter zeneral MSM finn koz lor bann ogmantasion bann pri danre de baz. Gouvernman finn revwar so stratezi pou trouv bann lezot sours aprovizionnman atraver STC, selon Maneesh Gobin. Stratezi gouvernman, se nou pe al rod bann lezot sours aprovizionnman. Kan nou kone, nou gagn problem d'aprovizionnman lor Lezip. Donk, gouvernman, li pe rod bann lezot sours d'aprovizionnman e nou intervenir sur le marché atraver la STC. Ena enn bato ki'nn afrete pou amenn enn premie consignment de lwil, edible oil, depi Lenn. Donk, le bato inn fini sorti Lenn, li pe fer enn eskal dan le por de Colombo, o Sri Lanka. Kan sa bato la pou ariv isi, donk sa, nou expect STC lerla pou fixe enn pri, enn pri subsidized price, hein. Reponn enn kestion lapres, Maneesh Gobin finn koz lor bann survey ki ena dan kad sekirite nasional. Ena bann aksion ki bizin pran, e sa nou pou pran. Sa nou pou pran aksion. Parski pa kapav fer sa bann kalite deklarasion la, fer enn zwe makiavelik, terni limaz sa pei la, anbaras pei la konsernan enn pei ami, enn pei frer kouma Lenn. Inn 19h15, mo retrouv ou apre sa reklam la. Dan bidze 2022-2023, ena plizier fasilite pou sekter konstriksion. Parmi, ena bann kontra piblik ki mwins ki 25 milion roupi ki pou dezorme rezerve a bann petit e mwayenn antrepriz. Se enn mezir ki bien akeyir par bann tipti kontrakter, kouma ou pou trouve dan sa reportaz la. Anviron 1400 kontrakter dan domenn konstriksion finn anrezistre o Construction Industry Development Board. 95% se bann tipti ek mwayenn antrepriz, anviron 1100 lantrepriz. Pou ed zot dan zot lepanwisman, gouvernman finn vinn delavan avek plizier mezir bidze. Parmi zot, ena kontra piblik inferyer a 25 milion roupi ki pou rezerve a bann tipti ek mwayenn antrepriz. Zot pou ena boukou plis sans de sikse, piske bann gro pa pou gagn drwa bid pou sa bann peti proze la. Savedir, bann SME contractor pou gagn golden opportunity mintnan pou zot epanwisman. Development Bank of Mauritius finn osi propoz enn plan ded finansie avek plizier bann fasilite. Bidze 2022-2023 finn vinn avek plizier bann mezir ki destine pou ed sekter konstriksion, kouma met an plas enn Construction Industry Training Council ki so lobzektif pou asir formasion bann anplwaye sa sekter la. Enn ti mo lor lasante, an enn semenn, inn anrezistre plis ki 600 ka gastro-anterit dan bann lopital dan Moris. Bann otorite pe konsey dimoun res vizilan dan sa lepok liver la ek osi fer atansion a seki zot pe manze. Ou pou gagn plis detay 7h30 dan zournal an franse lor MBCN. Deor, bann Zapone andey azordi apre asasina ansien Premie Minis Shinzo Abe yer. Boukou dimoun inn al sur les lieux dan lavil Nara kot li'nn gagn kout bal. Lapolis zapone inn rekonet ki ena bann fay dan sekirite sa ansien Premie Minis la. Shinzo Abe inn gouvern Zapon pandan 8 an. So lekor inn rapatrie a so fami dan lavil Tokyo. Nou get meteo aster la, previzion pou prosenn 24 er. Letan pou niaze azordi aswar avek bann gro lapli pasazer ki pou plis frekant dan lest, lesid ek lor bann terin elve. Tanperatir minimal pou varye ant 13 ek 15 degre Celsius lor plato santral ek ant 17 ek 19 degre Celsius lor bann rezion lakot. Demin, lesiel pou touzour niaze avek bann lapli pasazer, prinsipalman dan lest, lesid ek lor bann terin elve. Pou ena divan depi sidest anviron 30 kilomet par er avek bann rafal ziska 60 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag ziska 3 met. Ainsi, li dekonseye fer bann sorti an ot mer ek dan bann lagoun lest ek lesid. Soley pou leve demin 6h46 ek li pou al dormi 17h44. Linformasion fini isi, 7h30 pou retrouv Claudette Geoffroy Gadevadou au zournal an franse lor MBCN. Merci pour l'attention, bonne soirée à tous.